Okay, ini kita ada lagi sebiji produk aku nari ya. Hari ni aku tak apa nak sihat. Okay, hari ni aku nak update satu kerja, satu job nari. Dia kata dia punya coolant dia ada leaking. Coolant dia ada leaking, bila kita check apa semua, nampak ni water pump dia duduk dekat di sebelah sini, dia duduk belah tepi ni. Kita kena buka dia punya belting ni ya. Water pump dia aku dah buka. Ni dia punya water pump ni ya. Ni dia punya water pump, water pump untuk kereta Perodua ke nari. Dia leaking, dia tak keluar kot tepi ni, dia tak keluar kot tepi ni. Sebab Perodua Kenari kat sini dia ada O-ring kat sini. Siapa yang pakai Kenari ya macam ni ya. Kelisa sama. Ni dia leaking, dia keluar kot lubang overflow dia punya water pump sini tu. Ni nampak ni. Ni ada dia punya lubang overflow. Lubang overflow. Tu nampak. Dia pun nak buka dia punya water pump ni sempit sikit lah. Nak keluar dia punya water pump tu pun boleh gajah juga ah. Water pump dia pun aku dah beli. Ni dia punya water pump yang baru daripada brand GMB water pump. Ni water pump dia yang baru tu. Ni water pump yang baru. Nampak macam elok tapi dia punya ni dia ada leaking dekat dia punya lubang overflow. Kadang-kadang okey, okey, tak leaking pun tepi ni. Dia punya fan pun semua okey. Kadang dia leaking dekat dia punya lubang overflow ni. Leaking kat ni tak boleh nak apa. Kadang water pump nampak elok pun terpaksa kita kena tukar juga. Kalau nak buka dia punya water pump, belting semua kita kena buka. So sekarang ni, water pump yang baru pun dah ada. Sekarang ni jom kita pasang water pump yang baru.